Feria sexta, infra ebdomadan vincesimam quartam per annum. Salvete, sum nelsion medina ordinis predicatorum. Eques lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore, factum est, et Iesus iter faciebat civitatem et castellum predicans ed evangelizans regnum Dei, et duodecim cum illo, et mulieres alique, quae erant curate ab espiritibus malignis et infirmitatibus, Marie, quae vocatur Magdalene, de qua demonia septem exierant, et Joana, uxor Orcutza, procuratoris Herodis, et Susana, et alie multe, quae ministravant eis de facultatibus suis. Verbum Domini En aquel tiempo Jesús iba caminando de ciudad en ciudad y de pueblo en pueblo, predicando el Evangelio del reino de Dios. Lo acompañaban los doce y algunas mujeres que él había curado de malos espíritus y enfermedades. María la Magdalena de la que habían salido siete demonios. Juana, mujer de Cusa, intendente de Herodes. Susana y otras muchas que le ayudaban con sus bienes. Παλάβρα δελ Σεγιώρ. Καί εγένετο εν τό καθ' καί αυτος διώδεουεν κατά Απόλλην, καί κόμεν κερύσον καί αυαγγελιτσόμενος τέν βασιλέιαν του Θεού, καί χοηδόδεκα σύν αυτο, καί γυναϊκές τίνες, χαί εσαν τε θεραπεουμέναι από πνευμάτων πονερών, καί ασθενειών, Μαρία χε καλουμένη Μαγδαλενέ, αυχες δαιμόνια χεπτά εξελελούθει καί Ιωάννα γυνέ χουτσά επιτρόπου Χερόδου καί Σουσάννα καί χέτεραι πολλαί χαίτινες διεκόνουν αυτοίς εκ των χυπαρχών των Ο Λόγος του Κυρίου Δόμινους βοβίσκουν, πενεδίκατ βοσ ομνίποτες Δεύς, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.